Shalom, mejuah-juah man banta kekelengen ni Tuhan. Salam sehat, salam sukacita man banta kerina. Supaya ras kita ngaloken suplemen PJJ-nta, mari ras lebe kita ertoto, toto kita man Tuhan Dibatanta. Bapa si ni Surga, ate kami ras-ras nengkehken kataNdu i bas bahan PJJ kami, Tuhan memberkati kami, bereken pengertin si payo man kami, terlebih ngasup kami ngantusi kataNdu, pakeken kami bas geluh kami, bas Yesus Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata ibuat i bas 2 Timotius 1 ayat 3 seh 8, bagenda firman Tuhan. Pengataken bujur ras pengajup. Bujur kukataken man Dibata si kusembah alu tutus bagi nini-niningku nai. Bujur kukataken man Dibata asum kuinget kam rusur i bas pertotonku, subuk suari bage pe berngi. Kuinget kuga pertangisndu janah mesikel kal aku jumpa ras kam, gelah meriah kal min kuakap. Kuinget tutus atendu erkiniteken bali ras kiniteken nini tudungndu Lois ras nandendu Enike. Tek aku maka i bas kam pe lit kiniteken si bage. Erkiteken si e kupersingeti man bandu, gelah gara mulihken i bas kam pemere Dibata si ialokenndu asum kutamaken tanku i babo takalndu. Sabap Kesah si ibereken Dibata man banta labo erbanca gelah kita percikcik, tapi KesahNa e me ndemi kita alu kuasa kekelengen, bage pe gelah ngasup kita ngkuasai dirinta. Maka ola kam mela ersaksi kerna Tuhanta, bage pe ola kam mela kerina kerna aku si nipenjaraken erkiteken Kristus. Tapi buat baginndu i bas kiniseran guna Berita Si Meriah bagi ibereken Dibata man bandu gegeh guna si e. Terjeng je ngenca pengogenta, si jadi perenungenta dingen temanta, muat bagin i bas Berita Si Meriah PJJ intergenerasional ras ilakoken enda alu sistem Jetro. Kekelengen ni Tuhan, adi sidarami informasi i bas AI nari alu kata-kata regenerasi keturunan, maka sidat bagenda nina, regenerasi keturunan adalah proses berlanjutnya misi, nilai-nilai, dan keberadaan keluarga atau umat melalui kehadiran anak-anak sebagai generasi penerus. Dalam konteks yang lebih luas, ini adalah mekanisme alami manusia untuk melanjutkan garis keturunan, memastikan nilai-nilai kebaikan diwariskan, dan menjaga eksistensi umat. Rikutken informasi enda, maka banci kataken warisen si tadingken kita labo terjeng warisen si sifatna materi. Tapi si pentingna e me warisen kiniteken. I bas warisen kiniteken pe labo terjeng pemeteh kerna kiniteken, tapi si pentingna akap kami kuga caranta nggeluhken kiniteken e i bas kegeluhen si teptep wari, ya. Laku hidup setiap hari. Sikap pe hubungenta ras Dibata, dina japa pe umpamana lit musuhta, pengerananta pe kasar, labo ka e merupaken warisen si mehuli man anak-anakta, bage me kira-kira. Maka kekelengen ni Tuhan, i bas kesempaten enda radu ras kita erlajar kerna warisen kiniteken erpalasken ogenta sendah. Lit piga-piga hal si jadi latar belakang surat si nipeduaken Rasul Paulus man si Timotius. Si pemena lebe Rasul Paulus lit i bas keadaan penderitaan si berat i bas penjara kota Roma. Lit piga-piga kali Paulus i penjara, kurang lebih 2 tahun Paulus pernah i penjara i Kaisarea. Rikutken informasi bas Perbahanen Rasul 24 ayat 27. Berikutna Paulus pernah jadi tahanen rumah i kota Roma kurang lebih 2 tahun dekahna, enda banci sioge bas Perbahanen Rasul 28 ayat 30. Janah si terakhir Paulus i penjara i kota Roma ka kurang lebih setahun dekahna. I bas penjara si terakhir enda Paulus ngenanami penderitaan si berat. Bahkan i bas 2 Timotius 4 ayat 6 ikataken Paulus nina, "Tapi aku enggo seh paksana ipersembahken, enggo seh paksana aku nadingken kegeluhen enda." Si peduaken, Timotius pe lit i bas keadaan si kote bas pelayanenna. Enda teridah i bas ayat 4 ras ayat 6 ogenta sendah. Ayat 4 ogeken kami, "Kuinget kuga pertangisndu janah mesikel kal aku jumpa ras kam gelah meriah kal min kuakap." Jadi, banci jadi erkiteken pelayanan si alami Timotius, erbanca ia ngandung, tangis, e maka tuhu-tuhu mesikel, metedeh ate Paulus jumpa sebagai bapa rohani guna mereken pendampingen, mpegegehi Timotius si paksa si nguda denga. Si peteluken, kondisi perpulungen Efesus i ja Timotius melayani pe lit i bas keadaan tidak baik-baik saja. Lit ajaran-ajaran si papak, penganiayaan, janah pemimpin-pemimpin gereja pe sanga lit i bas keadaan si kote kinitekenna. Tapi si luar biasa arah telu latar belakang enda, pengasup Dibata denga Paulus nulisken suratna, gelah tetap megegeh Timotius i bas pelayanenna, janah kiniteken perpulungen pe tetap terjaga. Kekelengen ni Tuhan, i bas ogenta sendah teridah proses regenerasi nggeluh erkiniteken. Si pemena lebe erlajar kita arah keluarga Timotius. I ja nggeluh erkiniteken enggo iwarisken arah Lois nari ku Enike, seterusna arah Enike nari ku Timotius. Ya, jadi memang Timotius bapana kalak Yunani, sedangkan nandena kalak Jahudi, ya, si Enike. Tapi puji Tuhan, ninina, nandena betul-betul kalak si erkiniteken. Karena kualitas kiniteken keluarga enda pe enggo iakuken Paulus i bas ayat 5. Ya, ogeken kami ayat 5, "Kuinget tutus atendu erkiniteken, bali ras kiniteken nini tudungndu Lois ras nandendu Enike, tek aku maka i bas kam pe lit kiniteken si bage." Ras peduaken, erlajar kita arah proses regenerasi nggeluh erkiniteken si ilakoken Paulus man Timotius, anak rohanina. Adi sioge i bas ayat 7 seh 8 teridah pengajaren Paulus kerna nggeluh erkiniteken man Timotius. I bas ayat 7 isingetken mulihi Timotius, maka lit Kesah Si Badia i bas dirina si ngasup mereken kuasa, dinamus, kuasa untuk bertahan dan bersaksi, kekelengen, agapes, kasih yang memberi diri, bage pe kengasupen guna ngkuasai diri. Sophronismo, disiplin diri, kejernihan pikiran, kebijaksanaan praktis. I bas ayat 8 imotivasi Paulus Timotius gelah ola mela ersaksi kerna Tuhan Yesus. Bage pe kerna Paulus si nipenjaraken erkiteken Kristus. Mela i jenda lit kaitenna ras beban sosial si nanami Timotius, ya, si ialami Timotius erkiteken Paulus lit i bas penjara. Tempa-tempa bagi la lit kuasa Dibata seh makana pimpinenna tertinggi lit i bas penjara. Nggeluh erkiniteken labo soal kai si teridah rikutken kepentaren doni enda, tapi kai si niperjuangken erpalasken si ngena ate Dibata. E maka i bas si e enggo pasti melala tantangen, perbeben ras kiniseran. Selain si e, imotivasi Paulus si Timotius gelah nggit muat bagin i bas kiniseran guna Berita Si Mehuli. Lit solidaritas i bas nggeluh erkiniteken, empati, berbela rasa, ras menderita bersama. Kekelengen ni Tuhan, lit dua kali Paulus nehken suratna man Timotius, ertina pengajaren kerna nggeluh erkiniteken enda ilakoken Paulus secara intensif, dilakukan secara sungguh-sungguh, terus-menerus, mendalam, dan terstruktur untuk mencapai hasil optimal. Regenerasi nggeluh erkiniteken enda alu tutus ilakoken Paulus, baik sanga ras-ras Timotius denga, bage pe sanga Paulus lit bas penjara. Cara kai si ilakoken Paulus enda ngajarkenca man banta maka nggeluh erkiniteken arus terus-menerus iajarken i bas kerina keadaan. Kekelengen ni Tuhan, tema i bas PJJ-nta sendah ngajuk kita nggeluh gelah ikut muat bagin i bas Berita Si Meriah. Salah sadana alu regenerasi nggeluh erkiniteken. Lit kuan-kuan si ngataken long life education, ntah pe erlajar segedang nggeluh. Kuan-kuan enda ngajuk kita gelah ola sempat ngadi erlajar. Sabap melala hal i bas kegeluhen enda si banci sipelajari. Adi ngadi kita erlajar, maka ngadi ka pemetes lit bas kita. Adi sikaitken ras nggeluh erkiniteken, adi ngadi kita erlajar, enggo pasti regenerasi nggeluh erkiniteken ndai pe terganggu. Ertina syarat mutlak si harus lit adi ateta ngelakoken regenerasi nggeluh erkiniteken e me si pemena harus lit i bas kita kininggitan erlajar kai pe si mehuli, khususna Kata Dibata. Si peduaken, bereken teladan nandangi generasi muda. Bereken teladan nandangi generasi muda. Tek kita maka bentuk-bentuk pengajaren si lakoken Lois, Enike ras Paulus labo terjeng teori semata, tapi tuhu-tuhu kiniteken e nggeluh i bas kegeluhen si tep-tep wari. Alu bage koneksinta ras Dibata erkelangken Kesah Si Badia ula sempat putus. Arah ogenta sendah melala kengasupen si banci bereken Kesah Si Badia guna ngelaken erbage-bage perbeben nggeluh. Maka marilah kita ertekad guna petegui relasinta ras Dibata erkelangken Kesah Si Badia. Janah PJJ-nta sendah lit kaitenna ras PJJ intergenerasional. Kerna PJJ intergenerasional enda enggo lit penjelasenna i bas buku PJJ-nta. Si perlu radu ras siukurken e me uga carana gelah serayan kita, pandita, pertua, diaken emeritus, si mabai PJJ enda semakin iperlengkapi gelah reh beluhna ia mengajar alu metode-metode si tepat. Memang payo bagi si nikataken bas buku PJJ-nta, Kata Dibata arus banci ialoken kerina usia si reh i bas PJJ, khususna anak-anak ras remaja. Tapi bas praktekna labo murah, ya. Labo semudah kita mbalikken telapak tangan. Maka i bas si pembinaan-pembinaan man serayan Tuhan i bas GBKP enda arus terus-menerus ilakoken. Dibata si pengasup kita kerina. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo aloken kami, pengasup kami tetap makeken kataNdu i bas kegeluhen kami, i bas Yesus Juru Selamat kami. Amin.